Lecture du livre du prophète Ézéchiel. La parole du Seigneur me fut adressée. Fils d'homme, fais connaître à Jérusalem ses abominations. Tu diras, ainsi parle le Seigneur, Dieu à Jérusalem. Par tes origines et ta naissance, tu es du pays de Canaan. Ton père était un Amorite et ta mère une Hittite. À ta naissance, le jour où tu es né, on ne t'a pas coupé le cordon. On ne t'a pas plongé dans l'eau pour te nettoyer, on ne t'a pas frotté de sel ni enveloppé de lange, aucun regard de pitié pour toi, personne pour te donner le moindre de ses soins par compassion. On t'a jeté en plein champ avec dégoût le jour de ta naissance. Je suis passé près de toi, et je t'ai vu te débattre dans ton sang. Quand tu étais dans ton sang, je t'ai dit, je veux que tu vives. Je t'ai fait croître comme l'herbe des champs. Tu as poussé, tu as grandi, tu es devenue femme. Ta poitrine s'est formée, ta chevelure s'est développée. Mais tu étais complètement nue. Je suis passé près de toi et je t'ai vu. Tu avais atteint l'âge des amours. J'étendis sur toi le pan de mon manteau et je couvris ta nudité. Je me suis engagé envers toi par serment. Je suis entré en alliance avec toi, oracle du Seigneur Dieu. Et tu as été à moi. Je t'ai plongé dans l'eau, je t'ai nettoyé de ton sang, je t'ai parfumé avec de l'huile, je t'ai revêtu d'habits chamarrés, je t'ai chaussé de souliers en cuir fin, je t'ai donné une ceinture de lin précieux, je t'ai couverte de soie, je t'ai paré de joyaux, des bracelets à tes poignets, un collier à ton cou, un anneau à ton nez, des boucles à tes oreilles et sur ta tête, un diadème magnifique. Tu étais paré d'or et d'argent, vêtu de lin précieux, de soie et d'étoffes chamarrées. La fleur de farine, le miel et l'huile étaient ta nourriture, et tu devins de plus en plus belle et digne de la royauté. Ta renommée se répandit parmi les nations à cause de ta beauté, car elle était parfaite, grâce à ma splendeur dont je t'avais revêtu, oracle du Seigneur Dieu. Mais tu t'es fié à ta beauté, tu t'es prostitué en usant de ta renommée, tu as prodigué tes faveurs à tout passant, tu as été à n'importe qui. Cependant moi, je me ressouviendrai de mon alliance, celle que j'ai conclue avec toi au temps de ta jeunesse, et j'établirai pour toi une alliance éternelle. Alors tu te souviendras, tu seras couvert de honte. Dans ton déshonneur, tu n'oseras pas ouvrir ta bouche, quand je te pardonnerai tout ce que tu as fait, oracle du Seigneur Dieu. C'est extrêmement beau, hein. C'est Ézéchiel. Ézéchiel, c'est extrêmement puissant. C'est des images qui sont toujours très vivaces. Alors, il y a des côtés parfois un peu psychédéliques dans ces visions. Là, au contraire, on assiste à une histoire d'amour, une des plus belles de tout l'Ancien Testament, qui commence avec l'orphelinat, Dieu qui recueille une abandonnée, qui la fait grandir, qui la fait croître en sagesse, en beauté, et qui l'épouse. Et c'est la première fois que d'une manière aussi frappante, aussi vive et aussi belle, vous avez l'image de l'épousaille. L'élection, c'est Dieu qui épouse Israël. Et là, c'est quand même dit d'une manière extraordinaire. Ça veut dire que toute notre histoire avec Dieu, toute l'histoire du salut, etc., ça va peut-être pas très loin, mais ça mérite d'être dit et d'être dit jusqu'à ce qu'un jour ce soit gravé dans nos cœurs et que de là, ça passe à notre âme. C'est que l'histoire du salut, avant d'être une histoire de péché, c'est d'abord une histoire d'amour. Que Dieu ne nous a pas aimés parce que nous étions beaux, c'est parce que Dieu nous aime que nous sommes devenus beaux.